No tervist kõikidele vaatajatele, loodetavasti teie suve vaheaeg algab pööraselt, sest et Bethesda just avalikustas Fallout 4, jõp, ei ole mingi uni. Ja reaalselt siis andsid ka välja enda esimese suukse in-game graafikaga video, ehk siis mängusisese graafikaga video. Ma mõtlesin alguses jah, et teevad mingi, annavad mingi paar pilti ja ütlevad, et jah, et mäng tuleb välja, E3-l avalikustame esimest korda gameplay või midagi siukest on ja aga nope, kohe esimene siukene korralik video, graafika suhteliselt sarnane ausalt öeldes Fallout 3-l, et ei ole nagu, ei näinud midagi väga siukest siukest ehmatavad, aga mis siin ikka, vaatame korra, checkime selle Fallout 4 video siin järgi ja käime üle mõned kohad ja jätki kommentaaridesse ka, et mida te ootate Fallout 4-alt, olete te Fallout enne mänginud ja mis te üldse arvate sellest uuest osast. Nii et mis on ikka, lähme checkime, milline on Fallout 4 esimene gameplay, in-game video. No nii, olen siis siin Fallout 4 video lahti võtnud ilusti ja alustame selle video siis algusest vaatamisega siin. Ja eks ma vaikselt siis räägin peale natukene, mida ma sellest videost arvan siin, sellest avalikustamisest. Ja video ise algab nagu Fallout 3 avalikustamisvideo väikest sorti, et mingi saade oli eetruse zoomis välja, nägime post-apokalüpsidilist maailma. Ja milles võib kindel tegelikult olla on see, et see on tegelikult mängu sisene graafika siin. Aastate jooksul sul silm lihtsalt näeb ära suksed asjad, võiks öelda, et no, kas või see auto siin ja kas või kuidas siin mingi varjud niimoodi värelevad natukene ja natukene siukest zigzag enne. Et kui oleks siukene pre-renderdatud stuff, mingi CGI video, siis me näeksime no ikka müstiliselt palju parema graafikaga asja. Aga hetkel jah, siin näeme siis koerakest. Näeb natukene välja nagu seal Call of Duty Ghostsist. Mingid robotid siin ja video siukene süstemaatika ongi siukene, et ta nagu flashib siis tänapäeva ja siis eelneva toimunu vahel, et siin põhimõtteliselt see trailer räägib, kuidas mingi inimesed üritavad sinna vaulti saada sinna varjupaika maa alla peitu aastakümneteks ja noh, jah, suht creepy värk siukene, aga suhtsalt lae. Ja kui te ei ole Fallout 3 mänginud, kindlasti mängigi läbi. Fallout 1-2 on võibolla natukene liiga vanad ja Brotherhood. Kuigi Brotherhood mulle väga meeldis, kui me ei mängi kunagi seda läbi. Siis jah, kindlasti mängigi läbi, te ei kahetse seda. Tõsiselt ei kahetse. Esimest kordad, kui te mingi nuugiga teise lasete, mõnus, või kui te linna õhku lasete, veel lõbusam. Loodetavasti saame seda samas teha ka Fallout 4. Nii, ja nüüd koer hakkab siin jooksma. Põhimõtteliselt neid kohtasid läbi, kus vanast inimesed olid, vaikselt flashib siin, et milline varasemalt siis maailm oli. Muidugi siin on näha ka pilt, et nagu sest mingi 50-tatest Ameerikast. Terve Fallout 4 võtab aset Bostonis, nii et ma ei tea, kas me näeme seda Bostonit ja kõike seda kõik ka nagu reaalselt, kas me saame mängida ka reaalselt siin, et kui Fallout 3 mängisid, siis teate, et ühel hetkel me sellisesse ajavormi või siukesse aega liikusime korraks. Ja siin inimesed põgenevad siis, üritavad sisse saada siin viimasesse vault ilmselt. Siin on vault, eks ole. Saame näha, jah, et milline reaalselt nagu mäng välja näeb, et siin natukene parem vaatepilt maailmale. No ma ei tea, ausalt öeldes see graafika näeb suhteliselt kahtane välja natukene. Oleks oodanud midagi tõsiselt paremat. Sest võibolla ma olen liiga palju Witcheriga arjunud, aga come on, Witcher ju tuli ka ilusti, juba on väljas, eks ole, ja näeb lihtsalt hämmastavalt koonis välja, lihtsalt hämmastavalt detailne kaardi mäng vent nagu Hearthstone põhimõtteliselt seal lihtsalt lisaks boonusena suurepärane ja nii edasi. Ilmselt seda kõik on siin Fallout 4 ka, sisu on kõvasti siin ilmselt. Aga noh, graafika oleks võinud parem olla, sest et kui me vaatame Witcherit nagu, ta on mänguliselt suurepärane ja graafika on tõsiselt nagu next gen ja ta on open world, et täiesti avatud maailm. Okei, jah, mingid zoonidega, eks ole, siin võiks ka ju zoonidega siis olla, kui tõesti midagi siukest nagu peatakse, et saaks nagu mitsikult parema kvaliteedi kätte mängust.
Siin me näeme natukene mingisugused monumente. Siin on laev nimega, inimesed juba otsisid välja, see oli USS Constitution, vist kui me eksime. Täpselt nii ongi, siin lapakas kõrval lahti. Ja... No, jah, siin on mingisugune huvitav õine kaader või õhtune kaader. Jah, meenutab võibolla isegi X-Komi natukene siin või... Aga samas muidugi sellist filmi nagu Blade Runner. Siin veel mingisugune seen, kus mingisugune piis on või ma ei tea, mis asi see on siin. Tassib varustust, kelle varustust ei oska öelda. Mingisugused raadiotornid siin, ma ei tea, kas nende otsa saab ka ronida nagu Ubisofti mängudes, aga eks elama näeme. Ja siin oli päris lahe robot, mis tegelikult... See robot nagu oleks seal mingi 50-tate filmist või kuskil oli, ma mäletan, mingi sarnane robot oli väga creepy stuff. Aga... Samas mõnus. Siin on veel igasust mingisugused mutant krabisi. Koerakene siin sekundiks näeme siis seda samat piisonit. Natukene mutanteerunud kujul. Siin veel siis mingisugused elukad ründamas. See koht ausalt öelda, see väga meenutab mulle H1Z1 poode. Õelge, et ma eksin siin. Lisaks siis need kollid näevad välja nagu reaalselt nagu mängust Rage, mida id Software tegi ja natukene võibolla see meenutab Mad Maxi ka, kui Mad Maxis on mingisugused kolatised. Siin veel mingisugune trading punkt, kus saate mingi asju müüa osta. Siin veel mingi üks kuju. See oli, kes see oli? Paul Revere. Statue. Ja siin on veel mingi veel parem kaader nüüd siin. Ja siin ongi siis mingi Massachusettsi State House, see kuppel siin. Ja näeme tagapool veel mingisugused kõrgemaid hooneid siin. Et jah, ma ei tea, ma loodan, et see mäng saab olema massiliselt suur ja huvitav ja edasi. Terminaator 2 lõpp, või noh, Terminaator 2 seen lõpetas video. Või no peaaegu video. Alati muunustan, et siin on väike lisa boonusklipp ka veel. Ja no ma ei tea, siin veel muidu, kui me natukene tagasi kerime, näeme, vaatame, siin ilusaid relvasi veel vasakul pool. Kas neid saame ka mängus siis kasutada? Eks elame näeme. New Cola siin. Koola iso tuli kohe peale. Ja siin siis, ma ei tea, ma eeldan, et see on see karakter, kellega me mängima hakkame. Aga no, reaalselt vaadake, nagu ei ole nagu midagi niivõrd palju paremat Fallout 3-st graafiliselt, mis on natuke muret tekitav. Et kui ta ongi niimoodi, siis miks ta ei oleks võinud tulla nagu eelmise generatsiooni konsoolidele? Vaat, jah. Aga, jah. Fallout 4, siukene oli siis esimene video Fallout 4-st. Näeme rohkem E3-el, kuhu ma siis lähen ja no, loodetavasti saan mingi väikese interviu ka neilt ja eks ma postitan teile ka siia videose siis E3-est ja jätke kommentaar, mida te tahate, et ma E3-el teen, mida ma Los Angelesis teen ja siin ikka, olgu mõnusad edasi ja mõnusad suve vahaaega kõigile, kellel kool lõppes just ja ma arvan, et see on päris ilus kooli lõpetus kink teile, nii et soovige õnne siis Bethesdale, et või no, tänagi neid ka. Ja soovige õnne, et neil hea mäng välja tuleks, kurat. Fallout 4.com, minge sinna. Ja vist nüüd näeme ka mingit klipikest veel. Nope, enne. Igatahes jah, PC, PlayStation 4 ja Xbox One. Olgu, mis on ikka. Tänud vaatamast ja ma ei tea, mis on ikka. Näeme peatselt taas, mõnes muus videos. Ciao!